дүүрэн эдеэтэй, сарюун дорюунаар айлшалба. Арад зомнай жаргалтай байг, адуу малнай арбантай байг, хүбүүд басагаднай бэлигтэй байг, хүгшэд үбгэднай буянтай байг. Сэлмэг сагаан огторгой саһа бордоһоо хуряажа, сагай һайханиие уряалһаар. Саһа бордоһоо үбэлнай сагаан һараяа хүтэлбэ. Сэлгеэ һайхан Буряадтамнай Сагаалганмнай морилбо. Сагаан һараар, Сагаан һараар, Сагаалганаар, Сагаалганаар, арад түмэн, аха дүүнэр, амар мэндэ! Амар мэндэ! Сагаан һараар, Сагаалганаар, һуража ерэһэн айлшадые хүлеэн угтан ябаял даа. Зэлэжэн ерэһэн айлшадые зэлгэн угтан байял даа. Үбгэд хүгшэдтэ бэлигтэй, үри хүүгэд үреэлтэй. Хойморто наранай бурхантай, хажуудаа наһанай бурхантай. Дэлгэр һайхан сэдьхэлтэй, дэгэл бүхы гоёлтой. Элүүр энхэ һаруун һайхан, эршэ дүүрэн сэдьхэл түбшэн сагаалыт даа. Шэнэ жэлдэ найдал сэдьхэжэ, шэнэ баян байдал дэлгэгты. Сагаан һараяа угтажа, сэлмэг һанаа һанаалая, нэгэ наһа нэмэжэ, нэрэ хүндые үргэе, хүгшэд, хүүгэд бултадаа буряад заншалаа сахия. Зарһан жэлэй хэшэг хүртэжэ, гансал һайхан жаргал эдлэгты. Эхын сагые эльгээн дүмэжэ, энхэ мэндэ этигэл дэмжэгты. Ахал захаяа хүндэлжэ, анхалга заншал дэмжэгты. Жэл жэлэй золголтоор жэгдэ баян ябая. Эжы абын үреэлээр аза талаантай жаргая. Сагаалган манай һайндэр саг үедэ мандаһан болтогой. Сагаан сагаан хүнжэлһөө Сагаан һарамнай бултайжа, салгидамнай дүүрэн эдеэтэй, сарюун дорюунаар айлшалба. Арад зомнай жаргалтай байг, адуу малнай арбантай байг, хүбүүд басагаднай бэлигтэй байг, хүгшэд үбгэднай буянтай байг.